Nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak, go̱o̱r jɛn ɣöö dee ruac mɛ dee jɛ nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Ruac banɛ nyuak kɛɛl gua̱a̱th mɛ ɛ ta̱a̱ ko̱o̱ri tin kɔn la̱t kɛ rot yɛ rɛy dhuaaran kɔn Nuɛri. Nɔnɔ. Kɛ nhiam, mɛn go̱rɛ bä nyuak yɛ, ti kɔn kɛ lɛr cop kɛ diɔ̱k. Mɛ nhiam, banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti cop kɛ, you know, ki̱ni ti kuɔr wi̱cdɛ 60. Kɛnɛ kɔn ti la Nuɛri cikɛ puɔt rɛy wecdan, kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Nɛy tɔ̱ɔ̱n tɛmɛ cikɛ cop ro̱l Ethiopia kɛ jɔwdan ca lat. You know, kɛ kui̱ ko̱r in cɔɔdɛ lat, kamdan kɔn Nuɛri kɛ Ja̱a̱ŋ. You know, cikɛ mëë ŋäc kɔn in ɣöö ca nɛy kɔn ca kɛ buk rɛy wec kɛ Nasir kɛn Ulaŋ. So kui̱c ɛmɔ, ci kɛn jiɛn rɛy wec kä South Sudan, cikɛ wä kui̱c Ethiopia. Kɛ ben ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci ji̱ UN, ci kɛn pek nɛn in kɔn tin ci rɔ bar rɛy ko̱r idan ci tuɔɔk ni kɛ pay 3, ɛn ruɔ̱n 2025, ŋäc kɔn ko, ko̱r nɛ bo̱o̱ri mi tuɔɔk jɛ pay 3 ɛmɔ. Wan tɛmɛ kɛn, cikɛ cop ro̱l Ethiopia kɛ kɛm, ɛnɔnɔ. Ɛ lo̱ go̱r kɛn luäk bäni kɛ jɔwdan ca kuɛn. Mɛn kualɛ go̱r gua̱a̱th mɛn wä bia ŋa̱c nɛ kɔn diaal ti kɛ rɛy cuc kɛ tɛmɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ ti kɔn cual kɛ Nuɛri. Dee lɛr ma dee wä kä kɔn diaal ni wä go̱r kɔn mat kɔn i̱ kɔn cual Nuɛri kɔn tɛmɛ. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ti cual kɛ tɛ̈ti kɛ juɔr kɔ̱kiɛn kɔn tin ca rɔ mat. Ɛnɔnɔ go̱r kɛ ni wä bath kɛn tëkdan. Ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn wä, ti ko̱r ŋuan ti kɛ thi̱n tɛmɛ rɛy dhuaaran. Bani ŋa̱c ɛn gua̱a̱n ni wä kɛn Ja̱a̱ŋ kakɛ kɔn kɛɛl. Kä Ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛ kɔn bä nɛ ti kɔn la Nuɛri kɔn tin mɛt kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Thilɛ gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n tekɛ ni rɛydan jäl kɔn kɛɛl kɛ kɛ put kɛ kɔn kɛɛl bäni. Mɛn kualɛ go̱r gua̱a̱th mɛ wä bia ŋa̱c ɛn wä pek ɛ da̱a̱n codɛ bar rɛy ko̱r mɛn ca kuɛn ɛ ji̱ UN kɛ nɛy ti cop kɛ 130,000 people. A wa riwdiɛn kɛn i̱ ti, ci ŋuɛ̈ni ti thi̱n, a wa riwdiɛn kɛ gaat ti tiɛni. Gaat ti tiɛni kɛn tin kɔn tin ca rɔ bar rɛy wi̱i̱ni Nuɛr in kɔn, tin ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɔ ŋäc kɔn ni wä ko̱ran ɛmɛ ci ko̱r in ba mal kap cuɔ̱ŋ cɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Go̱r jɛn wä nɛ kɔn mi thiee kɛn kɛ gua̱th ci kɛ kɛm dee kɛ wä thi̱n, kɛ wä tɛmɛ, nɛmɛ ɛ riɛk. Okay, ɛ riɛk muɔ̱n jɛn kä kɔn diaal. Dee jɔw mɛ dee jɛ kam yɛ ko̱ ŋot kɔn rɛy ko̱ri, go̱r kɔn nɛ kɔn, dee kɛn wä lɔ̱ŋ kä kɛm, mɛni mi dɔ̱ŋ ci piny cɛ kɔn gɔaa. Kɛ kum Kiir Mayardit in tɛmɛ campaign ɛ lɛt ɛ kɛ bath ɛ yiëë kɔn, muk dee kɔn diaal tekɛ ŋi̱c thi̱n. Näkɛ kɔn, näkɛ gaat, näkɛ ben, thilɛ ram mi pɛlɛ rɛy dhuaara. Jɔw riɛn gua̱a̱th mɛn go̱o̱rɛ di nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Ɛnɔnɔ, kɔn i̱ kɔn la cual kɛ Nuɛri bäni. Wä bia ŋa̱c ɛn wä ti kɔn kɛ nɛ kɔn ti ca näk. Ɛnɔnɔ, tɛɛt. Ɛnɔnɔ kɛnɛ tɔk ni ti ŋuan dɔ̱ŋ. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ mi cia video ni cia kɛ guic. Tëëkɛ video ni kɛn kɛ share online. La video ni tɔn kɛ video ni bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ci raan kɛ dee guic. Ɛnɔnɔ kɛnɛ tin kɔn ti nak kɛ nɛ kɔn. Banɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ tɛɛt. Kɛ tɛɛt kɛnɛ kɔn nak kɛ Nuɛri, kɛnɛ kumɛ Ja̱a̱ni ala SSPDF. Kɔn, nakä kɔn kɛ dup ti gol. Duɔ̱pɛ nhiam nakä kɔn kɛ ri nhial. Kɔ dhɔran tɛmɛ, mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ dual in kɛn Ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛri, la kɛ ri nhial kɛ na jäk, bikɛ gaat kɔn bi kɛn kɛ wä näk, kɛn mɛn kɔn, ɛnɔnɔ. Kiɛ ni ram mi tɛŋ gua̱th mɔ ram mi di̱i̱t, ɛnɔ, mɛn ji̱ jua̱n kɔn bä thil ram päl kɛn. So nɛmɛ mi lat kɛ tɛmɛ kum Kiir Mayardit näk kɛ kɔn nɔ ni ciaŋ. Mi go̱o̱r kɔn diaal kɔn wä dee kɔn ti kɛ ŋi̱c thi̱n nɛ mɛni. So ci kɔn dee tɔɔc, dee kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ, dee kɔn ɛ ŋa̱c. Ci kɔn mi ce̱t nɔmɔ canɛ jɛ ŋa̱c ni wä lat kɛ jɛ. Ram mi daan ku kɔn näk kɛ lo̱ŋ kɛ jɛn tɛmɛ, kɛn diaal kɔn in cia nɛn tin ca kɔn näk thi̱n. Banɛ ŋa̱c ni wä wut kɛl mi tekɛ ti diaal a ti, wut cɔal kɛ General Paromi. General Paromi, wut tɛtkä kɛnɛ Johnson Oluc, kɛnɛ tin kɔn tin tekɛ luaŋ ɛn ca kam kɛ Kiir Mayardit kɛ bikɛ nɛ kɔn bi kɛn kɛ näk. Min bia kul ŋa̱c jɛ nɛ kɛn ca kɛ thiäŋ kɛ mɛc kɛn diaal. Ca kɛ thiäŋ kɛ mɛc ɛn mɛ dee kɛn lat ɛ lo̱ dee kɛ nuɛ nɛ kɛ jɛ, jɛn lɛt kɛn ɛmɔnɛ. Ca muc kɛ mɛc ɛmɛni ŋuɛ̈nikiɛn, ɛmɛni ti tiɛni ti kueerunkiɛn. Ti kueerunkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ti ca lat ɛn ɣöö ci kɛn dee wä ko̱r ba kiɛ ci kɛn na ci kɛn dee wä näk. Kiɛ ci kɛn dee wä ko̱r. Ca ni tɔ ca muc kɛ mɛc kɛn diaal ca kɛ recruit kɛn, ca kɛ recruit kɛn diaal a tini. A lo̱ ti kɛ ko̱r ɛn tämɛ nyieeny kɛn kɛ nɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. Kɛn ti ca riɛl kä mɛ Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö run mi ci Nuɛr yɛ kulɛ tekɛ gak mi ci rɔɔdɛ tuɔk kɛ ŋäc jɛ guan ɣöö tɛɛt kɛ gua̱th ɛmɛ bi kɛn bɛcdɛ bi kɛn jek ɛlɔ̱ŋ. Bi kɛn bɛcdɛ dhil jek kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ run rɛy dhuaran. Ɛnɔ. Cäŋ dan wä mal wëë tuɔɔk ŋäc kumɛ Kiir Mayardit ɛ guan wä ci tɛ̈t ci kɛn bi tëk. Kɛ ɣöö thiek kɔn kɛ kɛ ji̱ thiek kɛ dan. So jɔwä mɛ mɛn bi kɔn kulɛ ŋa̱c thi̱n näkɛ ca nɛ kɔn kiɛ nɛ kɔn diaal i̱ kɔn ca kɛp ɛ kɛn nɔ ti la gaat Nuäärä ti ci kɛn kɛ näk kä cu kɛn kɛ duɔl piny. Dee kɔn lar nɔ jiath ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ban jɛ ŋa̱c ɛ guan ɣöö go̱r kɔn cär ti gɔw kɔn i̱ kɔn cual Nuäärä. Ala ɣöö riɛk mi cɛ ben yɛn ɛ cär kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bia nhiam kɛ jɛ. Ciɛn ɛ go̱r yɛn ɣöö riɛk cɛ tuɔɔk ba i̱ pɛl ɛ gua̱th ɛmɔ nɔ. Ma you guys should have something to do kɛ mɛn ti nhiam. Mɛn ti nhiam ŋum ba wä lɛl. Kɔn ɛ kɔn ca näk cakɛ bi luɔ̱c jɔk kɔn Nuɛri thil ram bikɛ luɔ̱c jɔk. Anyɔk yɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin kualɛ kɔk kɛ yio̱w kɔ ba Nuɛri ba kɛ näk. Ɛnɔnɔ ŋa̱c jɛ guan ɣöö ni ti cia bi ti kɛɛl kɛ forever. Okay. Bɛ thuɔ̱k ɛn ma run ɛmɔ kɛ gua̱a̱th ca ben. Mi tämɛ mi ca Nuɛri yakɔ thuk kɛn diaal bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bikɛ nyɔk ɛ wek kä yɛ bä. Bikɛ yɛ wä näk pa̱nykun yɛn i̱ dee kɔn kulɛ guic ɛn ɣöö ɛ kɛ yɛn i̱ ti gɔw kä kɛ. Ci kɛn yɛ bi päl. Yɛn dämanä kɔ kɛ nyimanä kɔ tin kɔn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tin ca kɔk. Ɛnɔnɔ tin kua riɛm Nuɛr kua ilɛ cam ŋa̱th jɛn ɣöö yɛn tëkdun cɛ bi gɔaa kɛ gua̱a̱th ya ben. So nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn ɛn tämɛ kä Fangak mi ruac kɔnɛ. Ɛ jɛn wut ɛ cual kɛ Paromi mɛ kɛnɛ Johnson Oluny ti la wuni tɛɛr. Cɛn ja̱ŋ cɛn dee ku lar kɛ ja̱ŋ already ni wuni kɛn kɔn. Ɛnɔnɔ ba nɛy ti cual kɛ tɛɛr ti thiek kɔn kɛ kɛ. Kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw tëë pay wä canɛ ŋa̱c ɛ gua̱n wä nɛnɛ. Cikɛ kɔn nɛ kɛ kɛm kä Malakal. So bi kɔn ɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ ni dee kɔn pɛl ɛn gua̱a̱th cikɛ kɔn jek thi̱n. Bikɛ kɔn dhil näk thi̱n kɛn ce̱tkɛn kɛ bär. Bär mi ti ram ci kɛn jek by the way kɛn a näk ɛ näk mi jek ɛlɔ̱ŋ. Bär cäŋ amɛɛdu ti ji̱ a pɛlɛ. Ɛnɔ bär luthɛ ni ram mɔ gua̱n tɛɛr mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr cɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bär ɛ gua̱n tɛɛr tɛɛr ɛ gua̱n tɛɛr. Diɛɛr kui̱ni ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ nyin ni kɔn kɛ kui̱ kuääri kɛ kɛ. Simply disagreement duŋ kuääri ci kui̱ muɔ̱n. Cäŋ cia rɔ ji̱ buɔ̱t tɛm dɔ̱ŋ ci raan dee pɛri kɛ. Ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ kɔn kɔn wäri. Lakin a tekɛ lɔc bɛ dee kɔn pɛli kɛ bän. Kä dee kɔn kɛ pɛli kɛ bän ce̱tkɛ mi la kɔn kɛ a kɛp ba kɛ pɛl. Thil mi la lat kɛ kɛ. Ci ri mëë cäŋ a can tɛt can a kɛp ci kɔn kɛ pɛl. Ba ni ti cual kɛ bär ti cual kɛ Culuk tini ala tɛɛr. Thilɛ pɛli kä min bia ŋa̱c yɛn Nuɔrɛ. Mi ca i̱ dhil kɛpɛ kɛn ŋɛth ɛn ɣöö bi kɛn i̱ dhil näk ci kɛn bi pɛli kä mɛ dɔ̱ŋ. Ji̱n ŋäcni gua̱n tɛɛr. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö do̱rɛ mɛ cɛ dee pɛli kä mi cɛ jek. It does not matter. Ŋäcɛ ji̱ walɛ kui̱cɛ ji̱. Ɛn gua̱c ci ji̱k thi̱n as long as background du ɛ ji̱ Nuɔr bɛ ji̱ dhil näk. Ŋa̱thɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔnɛ mi tuɔɔkä kɛ kɛn i̱ ti cual kɛ tiat tinɛ. Tiat kɛnɛ bär thilɛ kɛ lɔc thilɛ kɛ kui̱c. Ŋa̱thɛ jɛn mɔnɛ ci raan bi pɛli kä. Derɛ wä kä yɛn wä dee yɛn mi ce̱t ɛmɛ diɛn ŋa̱c ɛn wä nɛy ti kɔn nak kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ General Tɛɛni, General Paromi, kɛnɛ Major General Johnson Olony. Bia ŋa̱c ɛn wä nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn tekɛ tet. Mɛn bia kulɛ dhil ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn ci kɛn gaatkiɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ ci kɛn kɛ moc kɛ mec kä ci kɛn kɛ naŋ waŋ ko̱r. Waŋ ko̱r dan ci kɛn kɛ naŋ thi̱n, ci kɛn kɛ naŋ kä Unity State. Ci kɛn kɛ naŋ kɛɛl kɛ ni tin kɔn ti la ja̱ŋ ti la SSPDF ni. Wa nɛ kɔn tin te kä Unity State wa kä mak kɛ kɛn. Ci kɛn moc ci kɛn la ni pan kä jɛ. Gua̱th ëë ca moc kɛ mec thi̱n cua yɛ naŋ kɛ thor biɛli ti di̱t. So this is what is happening now. Kɔn Nuɛr mɔ te ci kɔn cɛrɛ gɔaa kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn a duɔ̱ɔ̱p banɛ wä nhiam kɛ jɛ mɔ. Ŋi̱eecnɛ rɔ̱dan kɛ ɣöö bi kɔn gua̱n tɛɛr ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr ɛn ŋa̱c. Kɔn cia gui̱ny jɛ baŋ kɛ ɣöö a can gua̱n tɛɛr ɛn can jɛ ŋa̱c. So gua̱n tɛɛr ɛn kɔn ɛ ŋa̱c ɛ thilɛ mi bɛ lɛl kɔn. Bɛ dual gua̱n tɛɛr ɛn. But gua̱n tɛɛr ɛn mi la kɔn ben a puɔ̱ŋ ni jɛ muɔ̱ny kɔn ɛ jɔkdɛ. So bɛ näk ni kɔn. So jɔw mi go̱o̱r jɛn ɣöö dee la̱r yɛ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.